Nah, ini dia bahan-bahannya ya. Ini ada madu, madunya terserah mau pakai madu merek apa. Jeruk nipis bisa diganti dengan lemon. Jahe saya pakai 3 ruas jempol, dan ada kunyit saya pakai 2 ruas jempol seperti ini ya. Kemudian jahenya ini kita geprek seperti ini. Ini saya geprek semuanya. Kemudian kunyitnya juga ini saya geprek juga. Nah, seperti ini ya. Lalu kita siapkan air yang mendidih. Ini saya pakai 500 ml air. Kemudian jahe dan kunyit yang udah digeprek dimasukin aja ke sini. Kemudian ini kita tunggu 10 menit ya. Oke. Dan ini udah 10 menit, ini saya angkat. Kemudian ini kita tunggu sampai hangat-hangat kuku dan kita saring, dimasukkan dalam gelas. Minuman ini cocok banget untuk meredakan batuk, untuk meningkatkan imunitas, untuk kesehatan kulit dan antioksidan. Nah, sekarang saya tambahkan 2 sendok makan jeruk nipis atau perasan lemon dan 2 sendok makan madu. Jika kurang manis, boleh ditambahkan madunya ya. Madunya sesuai selera kalian. Setelah itu, ini kita langsung aduk aja sampai rata dan bisa langsung diminum ya. Buat ya teman-teman yang suka sama videonya, subscribe ya. Terima kasih.